بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай хӀара وصايا الآباء للأبناء, дайша шайн доьзалшна дан дезаш долу хьехарш, хьехархочо шен мутаӀеламашна дан дезаш долу хьехарш, баккхийчара кегийчарна дан дезаш долу хьехарш цӀе йолу, дуьххьара берашна Ӏамо дезаш долу гӀиллакх, оьздангалла юьйцу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. ХӀара жайна Мухьаммад Шакира яздина ду. الدرس التاسع, иссалгӀа дарс. في أدب المجالس وأدب المحاضرة. ХӀокху дарсехь вай дуьйцур ду гуламехь лело дезаш долу гӀиллакх а, тӀаккха хьехар дар, дарс ялар гӀиллакх муха хила деза а. Нахаца цхьаьнакхетта гуламашкахь лело дезаш долу гӀиллакх. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا مررت بقوم, нагахь санна хьо цхьана нахана уллехула волуш нислахь, فأقرئهم السلام باللفظ المعروف الذي وردت به السنة النبوية. Пайхамаран суннатехь билгалдина долчу дешнашца салам лолахь цаьрга. Нагахь санна хьо цхьана нахана уллехула волуш нислахь, оцу нахе салам лолахь, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь билгалдина долчу дешнашца. وهو قولك, салам лучу хенахь олуш долу дешнаш хӀорш ду: السلام عليكم. Хьо цхьана нахана уллех волуш нислахь, цаьрга ахь ала: السلام عليكم, али. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, суннатехь билгалдина ду, оцу дешнашца бусалба наха вовшашка маршалла хатта дезаш хилар, и дешнаш вовшашка ала дезаш хилар. Нагахь санна муьлхха а цхьана стага ша нахана уллехула волучу хенахь, цаьрга салам лахь, оцу наха цунна дуьхьал юха жоп а лахь, оцу стагана йоккха ял хир ю. Цхьаъ далахь, цаьрга салам далар ял хир ю цунна. Шиъ далахь, салам далар, салам схьаэцар царна дагадаийтарна а ял хир ю цунна. Хьатта цара и салам юха хьа ца делчий, хӀокхо салам дӀадаларна ял хир ю. ХӀунда аьлча шега деллачо салам схьа ца эцчи, АллахӀан лайшах цкъа а ца латош болу уггаре сийлахь, дикий болуш лайш хьоьгара салам хьаоьцуш ду, уьш а маликаш ду. Оцу наха хьоьгара салам хьа ца оьцчи, и салам далар ял хир ю хьуна, маликаш хьоьгара салам схьа а оьцур ду. Цул совнах, хьуна и мела хуьлу, ахь салам делча, ял хуьлу, цул совнах и салам далар ялсамане воьдучу бахьана а ду. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь аьлла-кх: шу ялсамане чу гӀур ма дац, кхоччуш ийма диллина шу хиллалц. Шу ийма диллина а хир ма дац, кхоччуш вовшийн шу дукха деззалц. Ас шуна дийций цхьа хӀума, нагахь санна аша и дахь, шуна вовшийн дукха дезан долу? أفشوا السلام بينكم, шайна юккъахь салам далар даржаде, аьлла цо. Шайна юкъахь салам далар даржаде. Цул совнах, салам дуьххьара дӀалуш волу стаг вуй, иза АллахӀан уггаре уллера лоруш стаг ву иза. إن أولى الناس بالله من بدأهم بالسلام, аьлла деана ду-кх хьадисехь. АллахӀан уггаре уллехь волуш волу лай нахе салам дуьххьара дӀалуш верг ву аьлла. Цул совнах и салам далар Дала, субхьанаху ва таӀала, къиношна гечдеш долчу бахьанех а ду. Хьадисехь деана ду-кх, Дала къинош гечдеш бахьанашх ду хьуна салам далар а, олуш дерг хаза алар. Ахь олуш долу дош, цхьаьнгахь ахь къамел дечу хенахь ахь хаза аларрий, иштта ахь салам даларрий. Дала къиношна гечдеш бахьана ду хьуна. И салам лучу хенахь олуш долу дешнаш уьш кхаа кепара ду. Царех цхьацца ахь тӀе маццуза дугӀу, иттиг тӀе кхеташ ду хьуна. Масала, ахь «Ассаламу Ӏалайкум» аьлчи, иттиг яздеш ду хьуна, ахь «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи», и «ва рахьматуллахӀ» тӀе тоьхча, ткъадик яздеш ду хьуна, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьлла, «ва баракатухӀу» ахь тӀе тоьхча, 30 дика яздеш ду хьуна. Оццул деза ду и салам далар. Салам лолахь, боху цо. КхидӀа: «ولا تتجاوز هذه التحية إلى غيرها من المستحدثات». Оцу маршалла хаттарна тӀера дӀа а вале, наха керла шайгара юкъадаьхна долчу куьцара долу маршаллаш хеттарш дуй, царна тӀе ма валалахь. Суннате хьадеана долу маршалла хаттар «Ассаламу Ӏалайкум» ду. Оцу тӀера дӀа а вале, наха шайгара керла юкъадаьхна долу маршаллаш хеттарш дуй, оцарна тӀе ма валалахь, боху. Керла юкъадаьхна долу маршаллаш хеттарш муьлш ду? Салам ца луш а, Ӏуьйре дика хила хьан алар ду. Салам ца луш, суьйре дика хила хьан алар ду. Амма салам делла цул тӀаьхьа и олуш делахь, тӀаккха новкъарло йолуш хӀума дац. «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла салам делла цул тӀаьхьа Ӏуьйре дика хила хьан, муха ву могуш, паргӀат, Ӏуьйре беркате хуьлда хьан, юха салам делла, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, юха цул тӀаьхьа суьйре дика хуьлда хьан аларх новкъарло яц. Амма салам далар Ӏадда а дитина, суннатехь схьадеана долу, уггаре дезий сийлахь долу маршалла хаттар Ӏадда дитина, деккъа дуьйгӀина Ӏуьйре дика хила, суьйре дика хила бохучунна тӀе вала ца веза. «ولا تدخل مجلس قوم إلا بعد الاستئذان». Вовшах кхетта Ӏаш болу нах болчу ма гӀолахь цаьргара пурба даккхаза. Цхьаьна кхетта нах бу Ӏаш, цаьргара пурба даккхаза уьш болчу чу ма гӀолахь. «فربما كانوا يتفاوضون في أمر لا يحبون أن يشاركهم فيه غيرهم». Уьш цхьаъ дуьйцуш хила тарло, кхин совнах верг шайца хила ца лууш. Шайна юккъехь цхьаъ дуьйцуш хила мега уьш, кхин волчу цхьанне и хаийта а ца лууш, довзийта а ца лууш. «وتجنب التطفل على الناس جهدك». Хьайн ницкъ ма-кхоччу, хьайн доцуш долчу гӀуллакхана юкъа ца гӀерта хьажалахь. «وتجنب التطفل على الناس لجهدك». Хьайн ницкъ ма-кхоччу, хьайн доцуш долу гӀуллакхана юкъа ца гӀерта хьажалахь. «فإن الطفيلي ثقيل على الناس». ХӀунда аьлча шен доцуш долу гӀуллакхана юкъа гӀерташ верг нахана лахала хуьлу хьуна. Нахана и стаг лахала хуьлу хьуна. Синошна лахала хуьлу хьуна. «وإن كان أعلم أهل عصره». Шен заман чохь уггаре а дукха шегахь Ӏилма долуш стаг и велахь а, шен доцчу гӀуллакхашна и юкъа гӀерташ велахь, нахана и лахала хуьлу хьуна. «يا بني», хӀай сан кӀант, «انظر إلى نفسك». Хьайн ойла ел ахь, «إذا كنت في بيتك مثلا تعمل عملا». Масална эр ду вай. Хьо цхьаъ деш хьайн хӀусамехь хилча, «تحب ألا يطلع عليه أحد غيرك». Цхьанне а хьо га ца лууш, цхьанне а хьайх дерг хаа ца лууш, хьайн чохь хьо цхьаъ деш воллуш хилча, «ففاجأك إنسان بالدخول عليك». ТӀаккха хьоьгара пурба а ца доккхуш, цӀеххьана цхьаъ хьо волче чуваьлча, «ألست تحس بثقله؟» Хьуна и дазлур дацара? Оцу мохьан бозалла хаалур дацара хьуна? «وتتمنى ذهابه». И дӀавахаре сатуьйсуш хир вацара хьо? Вара дера-кх. «فكذلك حالك إذا غشيت قوما بدون استئذان». Иштта хуьлуш ду хьуна хьан хьал, хьо пурба а ца доккхуш, цхьа нах болче чувахча. «ولا رغبة منهم في وجودك معهم». Царна хьо шайца цхьаьна хила лууш доцуш. Хьайн чохь ву хьо, цхьа гӀуллакх деш воллуш ву хьо. Айхьа лелориг цхьанне хаа а ца лаьа хьуна. Лап аьлла хьоьгара пурба а ца доккхуш, цхьаъ чу веана. Халахетар дацара хьуна, новкъа хир дацара хьуна, и дӀавахаре сатуьйсур дацара ахь, дара дера. Иштта ду хьуна хьо шайн цхьана гӀуллакхехь бохкуш болу нах болчу чу вахча, царна а и дазлур ду хьуна, царна а и холуш дер ду хьуна. يا بني, ай сан кӀант. إذا دعيت لمجالسة قوم. Нагахь санна цхьана нехан гуламе хьо кхайкхина велахь, وكنت أصغرهم سنا, хьо царна юккъехь жиманиг а велахь, فلا تجلس حتى يأذن لك القوم بالجلوس. Хьо циге дӀавахча, оцу наха хьайна охьахаа пурба даллалц охьа ма хаалахь. Оцу наха хьайна охьахаа пурба даллалц охьа ма хаалахь. وإذا جلست, ткъа хьо охьахиъча, فلا تزاحم أحدا من جلسائك, хьайца хиъна Ӏаш болчарех цхьаннена а гатто ма елахь, хало ма елахь, цхьанне а меттиг гатта ма елахь. ولا تضطر جالسا إلى أن يترك مجلسه لأجلك. Ахь йина йолу гатто бахьана долуш, хьоьца я хьуна улле хиъна Ӏачара хьалагӀоттуш тӀе ма ваккхалахь стаг. Хьайна юххера хьала а гӀаьттина, кхечанхьа дехьа волуш тӀе ма ваккхалахь стаг хало яй. ولا تتقدم إلى موضع رفيع. Цхьа лараме меттиг юй, оцу гуламехь цхьа коьрта меттиг юй, циге кхача а ма гӀерталахь. إذا كان في المجلس من هو أحق منك بالجلوس فيه. Нагахь санна оцу гуламехь оцу меттиге охьахаа хьол хьакъ верг велахь. Яъни адамаш вовшах кхетча меттехь шен цхьа къаьстина меттиг хуьлу-кх, воккханиг охьахууш, Ӏелимстаг охьахууш, лераме волу стаг охьахууш. ВагӀа вай оцу метте охьахаа ма гӀерталахь, нагахь санна оцу гуламехь хьайл цига охьахаа хьакъ верг велахь. Масала а дуьйгӀна, гӀант ду оцу гуламехь, охьадиллина гӀант ду, ша мел верг лаьтта хиъна Ӏаш ву. Хьо вагӀа а вай, берриге лаьтта хойшина Ӏаш болуш гӀант тӀе ма хаалахь бохург ду иза. Я цхьа къаьстина меттиг ю, оццехь Ӏелам нах бу, къенанаш бу, баккхийнаш бу, уьш охьаховшучу томехь йолуш меттиг ю цигахь. ВагӀа а вай цига охьа ма хаалахь, гӀиллакхе хир дац хьуна. وإذا جلست في موضع, нагахь санна хьо гуламехь цхьана метте охьахиъна велахь, ثم جاء من هو أولى منك بالجلوس فيه, нагахь санна хьо хиъна Ӏачу метте охьахаа хьол хьакъ верг цига тӀевагӀахь, хьол циге охьахаа хьакъ верг цига тӀевагӀахь, فاترك له ذلك الموضع. И меттиг цунна Ӏадйиталахь, хьо охьахиъна йолу меттиг цунна Ӏадйиталахь, قبل أن تؤمر بالتنحي عنه. Хьоьга хьенех дӀахилахьара хьо алале, хьенех догӀу дехьавалахьара хьо, хьайга алале и меттиг цунна Ӏадйиталахь, يزد احترامك في أعين جلسائك. Нагахь санна ахь хӀинца хьайга аьлларг доккху, оцу гулбеллачу нехан бӀаьргаш чохь хьоьга ларам сов бер бу хьуна. Церан хьан сий дар сов дер ду хьуна. Цара хьан хьурмат дар сов дер ду хьуна. Царна хьо дукха везалур ву хьуна, хӀунда аьлча хьо гӀиллакхе хилар гур ду царна. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا جلست في قوم, нагахь санна хьо гулбелла болу нахаца цхьаьна кхетта велахь, цхьаьна кхетта болу нахаца хьо хиъна Ӏаш велахь, فلا تدخل معهم في حديثهم حتى يدخلوك. Цара деш долчу къамелан юкъа ма гӀерталахь, цара шаьш хьо юкъа ваккхалц. Церан къамелан юкъа ма гӀерталахь, цара шаьш хьо юкъа ваккхалц. ولا تتكلم وفي القوم من هو أولى منك بالكلام. Оцу нахана юкъахь къамел дан хьайл хьакъ верг волуш хьалха а лелхаш къамелаш ма делахь. وإذا تكلمت فلا تقل إلا حقا. Хьо вистхуьлучу хенахь, хьайн вистхилар нисделчий а, бакъдерг бен ма алалахь, нийсадерг бен ма алалахь. ولا تتوسع في المقال. Къамел дукха а ма делахь, إلا بقدر إقامة الحجة, тоьшаллин оьшучу барамехь бен. ولا تتوسع في المقال إلا بقدر إقامة الحجة, оьшучу барамехь бен сов къамел ма делахь. ولا تناقش جلساءك إلا بالأدب. Оцу гуламехь хьайца цхьаьнакхетта болчаьрца хьан цхьа хӀума дийцаре дан дезаш нислахь, гӀиллакхца бен цаьрца цхьа хӀума дийцаре ма делахь, хьо цаьрца къамел дан волахь, гӀиллакхца бен къамел ма делахь. والتحفظ من عثرات اللسان, ларлуш хилалахь меттан гӀалатах, хьайн маттера гӀалаташ дийларх ларлуш хилалахь. وإياك والقهقهة في المجالس. Нах цхьаьнакхетта болчу меттигашкахь багара аз дуьйлуьйтуш веларах ларлолахь. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вела къежаш хилла. Вела къежаш хилла иза. Уггаре чӀогӀа и велавелча, агӀон тӀехь йолу цергаш гучуйовллал бен велалуш ца хилла иза. Жима кхел хӀума гучуяьллал барамехь бен велалуш ца хилла иза. Вай пайхамарийн хӀусамнана Ӏайшат юй, АллахӀ реза хуьлийла цунна, муъминийн нана йолу, цо дийцина-кх, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вела муха лора. Цкъа а АллахӀан элча цуьнан багахь долу хӀума гагуш велалуш ца гина шена, аьлла-кх цо. Цуьнан багара стигала гучу а йолуш, велалуш ца гина. إنما كان يتبسم, аьлла цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вела къажара, аьлла цо. И хьадис имам Бухарис, Муслим шайшинна чохь далийна, жайни чохь далийна ду. Симак вуй, цо дуьйцу. Ша Джабир бин Самуре хаьттинера боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: АллахӀан элчанца охьахийшар цхьаьний хан яккхарш нисделлий хьан, хӀай Джабир, аьлла. Цо элира боху: нисделла, пайхамарца охьахийшинчарех ву ша, аьлла. КхидӀа дийцина-кх цо, пайхамар куцош муха дара, Ӏалайхиссалату вассалам. Вист ца хуьлуш дукха еха хан йоккхура цо. И бохург ду, къамел ца оьшучу хӀуманна хьокъехь къамел ца деш Ӏара иза. Велар кӀезиг дара цуьнан, аьлла цо. Цуьнан асхьабаш и волчехь цхьацца байташ ешар, цхьацца шиӀраш ешар, цхьацца шайна юкъара олуш долу хӀума а алий, уьш белалора, пайхамар вела къажара, аьлла цо. Уьш белалора, пайхамар вела къажара, Ӏалайхиссалату вассалам. И хьадис имам Ахьмад шен Муснад чохь далийна ду. Цул совнах вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен асхьабашка дина весет ду: لا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Дукха ма велалахь, хӀунда аьлча оцу дукха веларо адамийн дог дуьйшуш ду хьуна, вуьшта аьлча дакъош ду хьуна цо иза. А вела къажар, хьайн бусалба вешин юьхь дуьхьал вела къажар, иза дика ду, иза сагӀа лоруш ду. Вай пайхамар ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн вешин юьхь дуьхьал хьо вела къажар, иза сагӀа ду. وإياك والقهقهة في المجالس. Багара аьзнаш дуьйлуьйтуш, багара кхахь-кхахь деш гӀовгӀа а юьйлуьйтуш, нахана юкъахь веларах ларлолахь, فإنها من أخلاق السفلة, хӀунда аьлча иза сийсазчу нехан амал ю хьуна. ورعاع الناس, кхетам боцуш болу Ӏаьржа нах буй, церан амал ю хьуна иза. وأقلل من المزاح جهدك, хьайн ницкъ ма-кхоччу забарш кӀезиг елахь. فإن كثرة المزاح تذهب بالاحترام, хӀунда аьлча забарш дукха яро ларам дӀабоккху хьуна. وربما أوغرت صدور بعض الناس عليك. Цул совнах цхьаболу нах буй, цара хьоьца хьагӀ лоцур ю хьуна, гамо лоцур ю хьуна, цхьаболу нах хьуна оьгӀазгӀур бу хьуна, нагахь санна ахьа забарш дукха еш хилахь. Аслунгахь забар ян мегаш ду, амма и забар бакъдерг олуш ян езаш ю. Аслунгахь и забар ян мегаш делахь, ечу хенахь бакъдерг ала дезаш ду, дукха ян езаш яц и забар. ХӀунда аьлча вай пайхамара а еш хилла-кх забар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, берашка цхьаьна, НугӀайран хьадисехь и билгал ма-дарра. Делан элчан асхьабаш хилла-кх вовшийн забар еш, Ӏалайхиссалату вассалам, харбузи, чӀуьйриг хӀума а вовшийн дӀаса а ластош забар еш меттигаш хилла-кх церан. Забар ечохь забар еш хилла цара, къонахий оьшучохь Кхин чӀогӀа къонахой хуьлийла а доцуш, баккхий къонахой хилла уьш. Имам Бухарис Адабул Муфрад чохь билгал ма дарра. يا بني, хӀай сан кӀант, لا تجالس من الناس إلا أهل المروءة والشرف والعفة والكمال. Верийла, хьо охьа ма хийшалахь, оьздачу нахаций бен, ларамечу нахаций бен, сийлахь болчу нахаций бен, цӀена, дика, бакъахьа болу оьздачу нахаций бен. وإياك ومخالطة السفهاء ومجالستهم. Верийлахь, цхьаьна ма ветталолахь сонтачу нахацаний, кхетам боцуш болчу нахацаний. ХӀунда аьлча стагга сонта нахаца охьахийша волавелча, оцу сонтачу нахера и гӀо амал цунна тӀеер ю. Вочуьнца охьахиъча, цуьнгара гӀо хӀума цуьнца охьахиъна волчунна тӀедолу, и вон къамел деш валахь, и гӀо къамел дар амал тӀейолу цунна, гӀо гӀиллакх долуш валахь, и гӀо гӀиллакх тӀедолу цунна. ТӀаккха оьзда доцуш амал йолуш иза валахь, и оьзда доцу амал тӀейолу цунна. Цундела сийлахь везачу АллахӀа шен лайнан дика болх бан шена лиъча, суннат охӀлунах болу нах буй, цаьрца цхьаьнакхета аьтто бо цунна. Дикачарех накъостий ло цо цунна. Бакъахьа болчу нахах, дин лелош болчу нахах накъостий ло цо цунна. Хаза амалш йолуш болу накъостий ло АллахӀа стагана, шена цунна дика болх бан лиъча. Шайн дегӀан лаамашна тӀехь бозуш болу, хьарам некъаш лелош болу, Ӏеса некъ лелош болу, бидӀаташ лелош болу нахах ларво и стаг АллахӀа. Цундела, верий-верий, ларлолахь, сонтачу нахаца охьахийшарха а, телхина болчу нахаца охьахийшарха а, боьхачу нахаца охьахийшарха а, Ӏесачу нахаца охьахийшарха а. ЧӀогӀа-чӀогӀа ладоьгӀна хилалахь, диц ца деш хилалахь вай пайхамар аьлла долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешнаш: «الرجل على دين خليله». Стагга шен накъостий дин тӀехь хуьлуш ву шуна, шен накъостий некъа тӀехь хуьлуш ву шуна, шен накъосто лелош дерриг лелош хуьлуш ву шуна, «فلينظر أحدكم من يخالل», цундела шух муьлхха а хьожуш хилалаш ша хьаьнца гергарло лелош ву. И хьадис Абу Дауд шен жайни чохь далийна ду. Нагахь санна хьуна гергарло лело, охьахийша дикачу нахах стаг ца каравахь, бакъахьарчу нахах стаг ца каравахь, оьздачу нахах стаг ца каравахь, боьхачу нахаца, вочу нахаца, гӀиллакх доцучу нахаца охьа а хиъна бехлучул а хьо цхьаъ Ӏар гӀоле ду хьуна. Хьо цхьаъ лелар гӀоле ду хьуна. Хьо цхьаъ висар гӀоле ду хьуна. Цундела олуш ду-кх: «الوحدة خير من جليس السوء». Ша цхьаъ висар гӀоле ду вочу стегца охьахуьйсучул. «والجليس الصالح خير من الوحدة». Дика накъост велахь, цуьнца охьахаар гӀоле ду ша цхьаъ вуьсучул. КхидӀа. «واحذر مجالس الغيبة والنميمة جهدك». Хьайн ницкъ ма-кхоччу гӀийбат деш болу гуламашха а ларлолахь, бухӀтан деш болу гуламашха а ларлолахь, бах-бахарш дуьйцуш болчу гуламашха а ларлолахь. ХӀунда аьлча и гуламаша белла болчу шайн вежарийн жижигаш дууш гуламаш бу уьш. Цул совнах иштта болчу гуламаша адамаш дина долу диканаш дуу, диканаш дууш гуламаш бу уьш. ЦӀаро дечиг ма-даъара адамо дина долу дика хӀумаш ду и санна болчу гуламаша. ГӀийбаташ дечарна хиндерг вай дийца доладелча-м, мотт-эладита лелош болчарна хин болу гӀо болх вай бийца болабелча-м, вайна детуьар дац тахана, оццула гӀо дийцина ду церан хӀума Къуръано, суннато. «ولا تجالس أحدا من الفساق والفجار». Верийлахь, охьа ма хийшалахь вочу нахаца а, Ӏесачу нахаца а, телхина болу нах буй цаьрца а, шайн дегӀан лаамашна тӀехь бозуш болчаьрца а, бидӀат охӀлунца а, хӀунда аьлча цаьрцаний охьахийшар дегнаш цомгуш деш хӀума ду хьуна. Цаьрца охьахийшаро дегнаш дуй, уьш цомгуш до хьуна. Хьекъалш талхадо хьуна. Бусулба дин баххаш дохадо хьуна. Оьздангалла а талхайо хьуна, гӀиллакх а талхадо хьуна. وإياك ومعاشرة أهل الخبث والدسائس والنفاق. Верийлахь, хьо ларлолахь гергарло леладарх боьхачу нахаца, тӀаккха сийсазчу нахаца, шайгахь шалгӀенаш йолчу нахаца, ямарт нахаца. فإن الأخلاق السيئة تسري في الجلساء كما تسري النار في الحطب. ХӀунда аьлча и вон амал юй, цхьаьнакхетта болчу нахана тӀе дехьа йолуш ю хьуна, дечках летта йолуш йолу цӀе юй, шена уллерчу дечкан тӀе дехьа ма-яллара. ЦӀе дечкан тӀе дехьа йолуш дӀа ма-йоддара, нагахь санна и вовшах а кхетта, цхьаьнакхетта, нах доьгӀна шайна юкъахь вон амал йолуш цхьаъ велахь, и вон амал бисинчарна тӀеер ю. Цундела Къатадас аьлла ду-кх: «فصاحب الصالحين من عباد الله», аьлла. АллахӀан лайшха дикачу нахаца леладелаш гергарло. ХӀунда аьлча, «لعلكم أن تكونوا معهم أو مثلهم». Цаьрца хиларе дог догӀуш, я царех тера хиларе дог догӀуш. Цундела стага охьахуучу хенахь дикачу нехан гуламашкахь охьахаа веза, бакъахьачу нехан гуламашкахь, бакъахьачу нахаца цхьаьнаветтавала веза, оьздангаллачу нахаца цхьаьнаветтавала веза, Делах кхоьруш болчу нахаца, гӀиллакх долчу нахаца, Ӏилма долчу нахаца, шайгахь оьздангалла йолуш болчу нахаца охьахийша веза, амма вочу нахаца охьахийшарах чӀогӀа ларвала веза, Ӏесачу нахаца охьахийшарах ларвала веза, бидӀат охӀлунца охьахийшарах ларвала веза, нахана гӀийбат-бухӀтан дечаьрца охьахийшарах ларвала веза. Ша лелийна долу Ӏеса хӀумаш дуьйцуш, я наха лелийна долу Ӏеса хӀумаш дуьйцуш волчу нахаца охьахийшарах ларвала веза. ХӀунда аьлча уьш ша сийсаздина хӀума ду цаьрца охьахийшар. Вай хьалха дӀабахана болу дикачу нехан некъ муха хилла хьаьвсича, Делан элчан заманчуьра дуьйна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабийн заман чохь, цуьнан асхьабашла тӀаьхьа хилла болу табиӀинийн заман чохь муха хилла? Суннат лелош воцу, суннатера галваьлла волуш волу стаг вац, и дӀатосуш хилла цара. Нийса некъа тӀера талха а телхина галваьлларг, ган а гуш, Ӏеса хӀумаш лелош верг, хьарамлонаш лелош верг, телхинчу новкъа ваьлла стаг дӀатосуш хилла цара. Даккхий къинош летош берш а, къоланаш деш берш а, эшарш лоькхуш берш а, вата етташ берш а, иштта кхидолу Дала ца магийна долу хьарам хӀумаш лелош берш а. Уьш шайн мел гергара нах белахь, уьш дӀатосуш хилла цара. Сийлахь везачу АллахӀа вай дерриге а лардойла талхарах, галдовларах, Ӏесаллех. Иштта болу нах дӀатасар цара вон болх лерина бац, муххален цара иза дика болх лерина бу, хӀунда аьлча вочу нахаца цхьаьна ца веттавелча, стаго лардеш дерг шен са ду, шен дегӀ ду, шен дин ду, шен гӀиллакх ду, шен оьздангалла а ю. ХӀокху тӀехь таханлера дарс дерзадо вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.